14 шықәса зхыҵуа Елина Калинџьан дхәыҷыла хҿыхуп, ахәмарра бзиа илбоит, аха лылшарақәа ԥкуп. Ахәыҷқәа зегь реиԥш дзыҩӡом, дзыԥаӡом, уимоу, лара лхала анеиааира акыр илцәыуадаҩуп. Аӡӷаб хәыҷы лчымазара иахҟьаны, лыгәчама уаҭәатә ҟәартәрақәа ишрыхәҭоу еиԥш иҿиаӡом. Ашьаҿа хәыҷқәа реихгарагьы лара лзы ахьаа рыцуп. Убри аҟнытә Елина еиҳарак лҭаацәа рнапаҿы дыркуп. Ну, она вообще общительная, правда, немножко вот отстаёт у неё и речь, разговаривает она только, вот ей 4 года, она начала разговаривать, там, ну, мама, папа, узнаёт своих, всё, она понимает то, что мы говорим, отвечает как-то, мы её понимаем. А так она вот общительная, любит играться, любит покушать, она активная, да, но ей вот больно иногда ходить. Стараемся носить на руках. Елина мызкы акәын илхыҵуаз аҳақьымцәа перинатальная ишемиа ҳәа актәи адиагноз анылзықәдыргылаз. Уи аамышьҭахь аӡӷаб хәыҷ шықәсык иалагӡаны амассажқәеи, абҩарҵәыреи, ахәышәтәрақәеи дырхысуан. Урҭ ирыбзоураны Елина лшьапы дықәгылеит, нас маҷ-маҷ аныҟәара далагеит. Аха ахәыҷы лҭаацәа игәарҭеит лара ацыркьра дшалагаз. Усҟан Елина дыздырбаз ортопед лыгәчама уаҭәатә ҟәартәрақәа аҩбагь ҭԥаны иҟоуп ҳәа аҩбатәи адиагноз ықәиргылеит. Ребёнок родился уже слабеньким, с первых минут вот уже стало ясно, что ребёнок требует внимания и лечения, чтобы вообще встать на ноги. Ей сразу поставили диагноз нервопатологи лёгкой формы ДЦП, лечили, массажи, все курсы проходили хорошо. И вот, как ей исполнилось 2,5 года, начала ходить. И вот тогда уже мы заметили хромоту, решили дальше посмотреть, сделать рентген. Снимок показал, вот такой вот у неё диагноз: вывих тазобедренных суставов, врождённый, с обеих сторон. И вот после этого мы тоже не сидели просто так, лечились, ездили, гипсы ставили ей. Полгода, месяцев 7 она была в гипсе, и тоже безрезультатно. Ахәыҷы аамҭа мгакәа дыԥҟатәуп, уи азы лара илзыԥшуп Ереван атравматологиеи ортопедиеи рыҭҵаарадырратә центр аҿы. Раԥхьа аганкахьала операциа лзыруеит, шықәсыбжак аамышьҭахь аҩбатәи аганахьгьы. И необходимо оперативное лечение, причём с двух сторон. И за раз это не получится, потому что операция объёмная и придётся разделить. То есть сначала одну ногу прооперировать и через полгода вторую. После операции, ну, по статистике шансы довольно хорошие. То есть, вот, ну, доктор говорил, Овсеп Аветикович, что до 90% шанс. То если не оперировать, то проблемы будут большие. Девочка будет, во-первых, хромать, во-вторых, с возрастом, ну, сустав разрушается. То есть потом операция уже будет заключаться в другом, и они будут, ну, более сложные. То есть нужно прооперировать как можно быстрее. Згәабзиара уашәшәыроу Елина хәыҷы лыхәышәтәразы еизгатәуп 260 000 мааҭ. Урҭ аԥарақәа рыҩԥҟарак рымҩаԥгара иазхоит. Дании инаркны аԥсҭазаара иԥнашәо Елина Калинџьан ахәыҷра иацу агәырӷьареи алахҿыхреи лгәазхара илнырырц азы зегь ҳаидгыланы ақьиара ааҳарԥшыроуп. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни ҳареи еицымҩаԥаҳго амедицинатә проект иҭагӡаны ааԥхьара есышықәса иаҳҭоит даараӡа аҳақьым бзиа Овсеп Данелиан, уи дортопедуп. Аԥсны ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазара, ДЦП, егьырҭ ачымазара уи еиԥшу змоу ахәыҷқәа дрыхәаԥшуеит, насгьы аԥҟара зҭаху ҭиҵаауеит. Елина хәыҷы аԥҟара зҭаху руаӡәк лакәхеит. Раԥхьаӡа акәны уажәы ацхыраара лаҳҭоит. Ҳгәы иаанагоит, иаҭаху аԥара зегьы иаарласны еизаҳгап ҳәа. Ноиабр илзыԥшуп Ермантәыла аҳҭнықалақь ацентр аҿы. Ателехәаԥшцәа рахь ааԥхьара ҟасҵарц сҭахуп, дасу илшо ацхыраара ҟаиҵарц, избан акәзар, алҵшәа бзиақәа ҳаур, зегьы ҳаицеигәырӷьоит. Доусы илшо алагала ҟаиҵар, ахәыҷы ианаамҭоу ахәышәтәра дахысны лшьапы дықәгылартә еиԥш алшара лоуеит. Елина лхьаа лыцеиҩшара иазыхиоу зегьы инашәышьҭ ажәа «агәыҳалалра» абри аҭел аномер ала: 50-50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана», аҭел 773-50-50. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.